Noj qab nyob zoo na, ntawm no ces kuj yog xws li tias peb kuj ua neeb thiab na, nyob rau hnub no sawv daws kuj sib caum qab caum caum mus saib seb ho zoo li cas thiab na. Niam los niam cov txiv, txiv los txiv cov niam cov tub cov ntxhais lauj. Koj tsis muaj lus yaig ua deb, txhob ntaus ua li pab, txhob ntshai ntshai nraum niam txiv txhob niam pab txhau toom, txhob deb txhob txhub txhob tshab, zais nkaus qab txhab luag, txhob ntshai ntshai nraum niam txiv txhob pub pab txhau hlau, txhob ntsuas nkaus, ces dab los nyob dhau tsis tau. Los tag nrho rau saib koom dab txiv ncej qhuab, muab kau rooj tsoo nej niam nej txiv nej tub nej ntxhais leej hlob qis yau mas, tib los tso ntsis qhia vam hlob qhia loo tej no yuav tsis tau koj saib. Kuv los tus tsis tau los txhua nas ka sab, laus tais muaj lus txhob tsis qhib tso ntaus, hais hlob txhob tsis ntuv loo ntsuas nraug ziab, txhob tsis nta tib ntoog, tsuab ntua txhob mus koj kev tsis los, dua nej lus tub tub lus tshaib, qab tseg niam txhob yam teb, teb tsis tib nto teb ntug, teb ntug li yam teb, tshab los tsis saib los me ntsis tub. Hnub no los tau niam mov no los tau thiab. Tau vib coj tau ncau tau kwv tau tij ces tsis khiav niam cov yam teb, tsis pub khiav txiv cov niam tus ces kom tsheej los. Niam zoo siab tais thoob txiv zoo qab niam tais puag tsis tu siab nrog tus txhaj los kom tsheej. Koj tsis ntag, koj nraug tag, koj tsis tag me tus tub, koj tsis yuav tsis laus lub ntxhais, koj tsis yuav tsis ntxhais tais tuaj, tais laus lub tsis tais los, koj muab rau tej zaj koj me tus yuav tsis tais los nrog niam los tuaj tais los, koj me yuav tsis laus lub tsis tais los Muab laus duab txhawb txhab ntawm nkaus, laus nkaus rau tib txhawb kom zoo. Txhob ntsuj duab tes txhab loo tsuam kom laus kam tsis ntshai qhov laus duab tawm txhab kom khov. Txhob ntsuj duab tes txhab loo tsuam laus duab plhu kom txhab loo khov zoo no. Tsis nqaij kom hlob puv tsis duab hais tias kom txhab tsis txhawb kom hlob puv tsis ntag. Zoo no tsis tshiab niam tshiab txiv no. Cov txhawb muab lus yaig ua deb, tau lus niam txiv ntshai rau dua, muab txhawb me tus tub, ces hlob ntshai rau lus niam lus txiv ntsuab, ntshai dua rau, ces cov txhawb tsis tau. Tau zoo txaj kuj zoo txhawb tau zoo nce tub tau nce zog. Tau zoo txhawb txaj kuj zoo txhawb, tsuas dua me tus tub, tib tus npua los tsis, tsuas dua tus no me tus tub npua, ces hlob tus los txhua. Tib lus ces tso siab niam tso yam tseeb lauj, ces hlob siab tib nco tib ntug los kom saib. Tib luag neeg zoo nco hauv ntuj tsuav luag nqi ntau tuaj hauv tib ces, Koj nrhiav niam ces koj saib tshiab niam rau yam teeb mas yuav. Los nrhiav txiv ces suav luag nqi ces tshiam txiv nrog twb lug yuav tsis tau mas kom saib. Koom dab tsi ces koj yuav mus ces mus tag nrho ces nqi tag nrho ces koj txheeb yuav mus tsuag koj tsis txheeb tau nyiaj ntau kuv yuav ntau pw txiag pw txhu li zoo thiab os. Nce hlo lub rooj twb yuav mus ces cuaj tswv nuj tag nrho yim tswv nqi koj tag nrho. Ua hais li no koj tsis saib mas pw txiag pw txhu li xyoo tib tsis ntshai, twb txiag tsis ntshai koj tsis saib koj yuav mus nyob txiv pw chaw npua qos ntuj twb koj yuav mus nyob luag kab tshuav nuj tsis tshuav nqi os. Zaum no tsis ntshai koj tsis Los luag rooj plaub nqi tshuav nuj txog koj mus nyob luag rooj lug kev tshuav nqi txog koj mus pw nram pw tsiag. Hais li no koj lauj, ntaus txhais tub nco los txhais ntsuag tos, txhua txhais nco tim xab thiab ntawd, yam khau txheeb ntsia ris thiab ntuaj, tau cov nce hlo lub rooj txheeb mus txhua. Zaum no koj saib os, nce ntawm yuav pw txiag pw txhu, koj saib pw txiag txiv puas xyoo xwb tsis ntshai koj lub yam xaus koj txog ntawd tsis ntshai koj saib. Maj mam tias muaj ib co nyiaj yuav muab rau koj yees ncauj os mog. Koj yuav mus nyob luag rooj plaub theem luag rooj lug, zaum no tsis ntshai koj saib, koj yuav mus nyob luag Ntaus ntxhais tub ntau lawm tias, plaub tsis thiaj npua tsaus nce Koj saib, sab laj neej sawv daws tau noj tas lub xyoo no yuav tso lub xyoo yuav tis. Koj saib tias ces Hmoob tseem li kuj txhawj qhov tsis tau kuv tab koob tij neeb saib li kuv tsis tau thiab li tias. Koj saib yuav noj ces lam ho dab tsi koj saib. Zaum no koj saib yuav npau pw txiag pw txhu li xyoo tib tsis tau koj saib. Yuav tshaj ntau mus them nuj ces lawv mus them nqi ua rooj ntug hais li no lauj. Koj saib nyias los tsis tsis los ua neeg nrog ntiaj teb no, tshuav luag nuj ces koj saib los them niam los tshuav luag txiv los them txiv los them txiv. Rooj plaub rau tas ntiab rau rooj ntug tsis tau yuav mus them nuj tas tas nrhawv rooj plaub Zaum no lwm tus txiv nyuj vaj tso theej ntau tsiaj ntau txhuv pw cia li xyoo tib os. Koj saib yuav tuaj mus them luag rooj plaub rau cia rooj lug kom tag. Tsis khiav niam rau yaj, tsis khiav txiv cov liaj luag no mas. Koj saib pw cia tsis ntshai koj tsis saib nrog li ntiav koj tej sab tias ntawd koj saib nrog li li koj txiv nyuj thauj niam mus thauj kub. Yuav tuaj mus them rooj plaub rau ces koj saib kom qhov ntiaj teb kom tas los ntev ntiaj teb kom zoo niam zoo txiv. Tau zoo niam ces niam yuav tuaj them nyuj tag zoo txiv txiv yuav tuaj them nqi ntag hais li no lauj. Tau ntaus txaj ntshav tis, txheeb zoo los txheeb txhib txheeb txhib los hais los txheeb txaj ntshav mas, txaj luag luag txheeb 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 ntug, nab ho tseg, puab txheeb puab neeg dag, thaum Me ntsuj tub loo tau tag tau tshaib tau nce cub tib nti tag, Txom xeeb niam tais khoob txiv ntxawm puav niam zoo siab muam qaib los tsis lub tag. Txiv muam qee loo tsis nti ces kom saib pham tshab npuab tsis muaj dab txhob ces kom saib qhib zoo qhib nti zoo lus ab tsham koob ces ntawd tais ntuj thab tau hlob li. Rov los txog niam tub niam paub tsis ua neeg ntag. Los tau niam txiv tshuav luag num thoob nrog hauv ntuj tau txiv tshuav luag nqi. Rooj txhob rau li nthiab rooj lug rau li nti ces koj txhob num txhob tshuav rooj txhob kev txhob nqi rau li tog. Txom xeeb yuav tsum niam rau yam tib tsev tib rau tib tais. Yuav tsum mus them num yuav mus nquam nws ntuj tsev tib ntuj txhub ntuj qaib ntuj noog. Txom xeeb ua tau ntuj tub tau rau ntuj liam tib Twb tsis npais lus los? Kawg no los? Hnav YouTube mas xyov yom. Nquag tiag tiag. Thaij ne siv siv zog ntxuaj ntawm no, siv zog ntxuaj tas tas. Cov tsis dhau dej hlab. Sim muab tuav tig tuaj tim no sob. Kuv ib yam tsev. Nkawd tseem ua rooj neeb es tseem ua cov ceg rooj neeb, tseem ua rooj neeb ntawd. Thaij thaub sim sim ntxuaj seb. Nqa nyiaj YouTube los es tau niag npua no rau lawv sawv daws noj, lawv khuam txaus. Ua npua. Qhov tsua na, peb twb nkag thiab. Sab hauv zoo nkauj sab na. Muaj ntab thiab na. Pem kev na. Nas ntsauj khiav, cov lag zeb du lug na. Poob ib tug ntoo rau hauv lawm. Tsis sawv neeb li tsis cas, neeb twb tsis hlwb cas peb daim tau dua peb npau npau na. Tsis sawv neeb ces lawv twb tsis tsim neeb twb, tsis tsim neeb twb hais lawm tam ntau ntua. Nqa dej tej me, nqa dej me, tsis paub tsis nqa dej me. Npua hlawv no mas yom, ua tau tej tus ceb tshaj yom. Tsis tau rhaub dej. Thaij video. Cov dej npua yom. Nrov thaub tua no, tua neb thaum pom mab, pom mab thiab pom tej tsiaj loj tej, yuav xav tua. Ntim ib hnyov ib hnyov ib lub qhov nrov ntwg nrov ntwg mas. Hauv tsev hauv tso thaij tsis pom na. Mus nkaus los hlawv cub tawg pawv kiag ib pliag, ua huab coj thiaj li. Tua noog mas noog plaub thiab. Hnub no na, hnub no ces yog peb ua neeb na. Tam sim no ces txog caij na, txog caij na. Sawv daws saib os. Ib pliag lawv yuav txiav txoj hlua ntawd ces yuav rub tus mej zeej ntawd tawm tuaj ne yom. Leej twg cov niam cov txiv cov phooj cov ywg Hmoob teb tshua txhua leej txhua tus na, leej twg tsis tau pom no los ho los saib na. Hauv tsev pom tsis zoo. Tus no puas muaj zog Xais? Tus xyoob no puas muaj zog na? Tus xyoob no puas muaj zog na? Tsis muaj zog kaj. Tsis muaj zog kaj. Tsis tau txoj xam fais na los. Tau ob lub no thiab zoo na. Ib tug nyob hauv thaij, ib tug nyob sab nraum no thaij mas koj coj los txiav mus thiaj li os. Au, pab. Tseeb li. saib na puas tsawg los na. Los puas yog? Tas twb thaij tsis tau, los ntxias ntxias, kuv lub thaij tau los. Cov ua lub xwb mas. Coj mus yog ua ib ha. Coj lub plab tsis koj. Ces lub me me muab quav os, tej txhob muab lub me phais os. Lub plab npog txhob hlais na. Tsis hle los ua ib txiav tsis paub tau siab li yom. Hle qhov me qhov no, hle qhov no, lub me no. Ua li cas los yeej tsis hle li, yog npaum li cas kom yeej tsis hle li lawm. Ua kom mus tod ua tsis mus li. Tej cov riam ua tawg me koj, koj pheej ua kom tawg kiag tsis tawg, koj sib yog tsis zoo tsis mus rau tes na. Tsis zoo ntau no kom tawg kiag koj tsis tawg. Koj muab nws phua, nws kuj tseem zoo nkauj thiab. Nyob ntawm yus xwb. Txhob me dhau tsis txaus yeej. Koj lub loj. Koj tsis yuav lub plab. Lub kheej lub dig no na nkawd. Lub kheej lub dig no na. Lub ntawd lawm nej coj los tso ces nej muab los ntim cub laus huv ces nej coj mus ci rau qhov cub tod ces los ces hlais loj siab mas. Cov mos koj ces hlais hlais rau xwb. Tej no ces kwv tej no. Tam koj tsis tham tuav li kab. Cov mos koj ces tuav li no. Cov mos koj ces hlais ua daim xwb. Hlais xwb los twb tau lawm. Koj yij, hlais luais xwb. Hlais xwb. Tsis txhob tsuav koj na. Muab rau nws ntawm koj, coj rau nws ntawm no na. Cov laus vauv no, muab do nws kiag ces nws ua cas koj xwb. Cov kiag do. Xiam lub neb na, lub twg? Tej noj cov quav hauv na, noj quav tas noj qab tsawg. No ces noj quav, tsuam noj quav. Plab me ua qhe tshaj no. Cov lub ces ua kiag lub xib los ci. Cov no nej tseem muab no, lawv tas, muab thau tas thiab sub. Hnub no mas lub ne muab ua tas los. Qab saib lub, lub zos, tsis yog no, lub mos mos, lub zos zaub ntawd. Muab hlais li no. Ntshav me kuv ciaj. Peb tsis tsev, tsev no ntshav me kuv ciaj. Kaj tsis ne. Cov nqaij nyoos no. Es mas ua cas yeej tuag es lawm. Yuav zoo phab nyaj rau peb ho. Nyias noj nyias mas ntaug nyias na tib leeg. Yus tsis noj ces yus yam liab. Tawv ne. Khwv na yog. Coob ntsis no. Twb xya lub ntej rau hauv yus lawm. Wb qhov wb lwm ho. Tsis khwv li. Koj xav ntxeev no. Mus txog no kom tau ib sim nej noj cov tub no ib tsis tsw heev na. Muab thauj kom tag los mas mam ntshai tsw ces txhob noj na mog. Kuv xav kom txhob, xav kom tsw tsw ces kuv ib leeg na. Thauj kom tag no los mas. Yuav leeg noj yuav qab thiab, tom no coob leej, leej daig leej daig yuav qab tas. Yuav qab ho. Noj ib sim ces noj, tsis noj cas yus leeg. Los ua live mas ib chim mas muab los tus ua neeb xwb hos. Muab diav tso hauv li, diav tso hauv mas twv ciaj, yeej tuag xwb. Cov ntawd mas yeej tuag, tsis ciaj ne, yog ciaj hab tes nti. Tawv ua cas, tawv ua cas. Tuag noj quav. Tuag noj quav. Poj niam Nkauj Fa nyog mas poj niam tsis rau pes nyuag. Ntaus ncaws ntaus ncaws phooj tag lawm txiv. Niam no ua zaub noj tsis tau pes nyuag na. Lub yus tsis paub yus lub siab li na. Nqa ntim lawm thiab. Ua no mas nws thiaj li lo tuj los thaws na. Qab ntsev. Kev ntim kev tshuab, tau ua lub zais thiab. Yog koj ntim, zoo ntim zaub plaws. Cov nej cov noj ci vas ces pas kiag. Lub plab no tshuav xwb thiaj Ua tus tus ua puas tau los, ib leeg kas los. Koj cov no, cov hnyuv los xyov lawv ua cas. Muaj ob peb yam, ob peb yam xwb. Nrog peb puas muaj npav los xyab? Tsis siv los xyab, siv los xyab, siv los xyab los cuaj tus rau dua na. Yog pem nej ces nws pas yas nyiaj yog lawv xyab xwb, lawv puas zog ib zog. Peb no mas lawv xyab tsis tshua puas zog. Kuv mas kuv tsis siv los xyab, kuv siv los tsib. Siv los xyab, los xyab cuaj tsib phav ces ib txhob tau tsib hnub. Ces yus tsis muaj nyiaj no ces siv los xyab xwb. No ces tsib hnub no los koj saib nees xev heev ces tib pliag tas. Yog saib ces ib pliag tsis tas. Hais nqaij xwb yog. Yog koj txhob saib no ces thiaj tsis tas. Yog tsis saib nees xev yeej tsis zoo siab li los as. Qhia ncaj ncaj no yus na. Saib nees xev kom tas li. Yog yuav ib daim npav tsis saib nees xev ib qho li mas yeej tsis yuav thiab. Yog los. Saib. Tsis saib los koj xav pom yog tej qhov yuav tsis cub li no yog na. Txhob noj cov nqaij me no, noj npua. Noj nqaij me laib, koj thiaj noj. ua tas ib pawg pawv zus pawv zus pawv zus. Dej rhauv liab, rhauv tshuaj. Tej tsis ciaj ces lawv kib. Tsis ciaj ces noj, tsis ciaj noj xwb. Tuag tej tsis ciaj. Noj ces cia li hais no noj xwb. Noj tam no. Ntshav rau ntsev ntau tsawv thiab. Peb lawv ua xeem ntshav peb noj, lawv ua tau ciaj, lawv tso nab pas rau ciaj tias ua tsis tau tuag, cia li xaiv, cia li ntawd, tsis noj tas txiag. 29 nas this. Coob coob nej noog no. Qhov kua ntxiv li. Tias no xwb yog. Ces los cas yuav los thaum no ces ua twj ywm xwb. Yog, tsis leej npua. Tsis txaus tais no ntxiv na. Ib teg mas tuag li ho, mas es mas tsis nyuaj li ho. Nws yam mas tseem nyuaj, mas es mas yog. Kuv tias me es mas tseem nyuaj tshaj pluaj, nyuj mas sai tshaj tej no. Yeej yog. Nyuj mas. Tshav npua mas khov ntev no na.